Hene ka step katanan wildlife kalalap yu way Hati ba Thiah yop Haka bi Khlaw ka badan khat sau mer Byrnihat by district. Katkum ka tulong kubor la ong ba jing yop jong ni Hati la Suba ba ka de na jing sha bat ha violate ba Khlain bor ba badan hak te chaka. Namar uni waya ukan jang tang kumba nyopot na khndo. Na kalyang jokatanan wildlife by district balai don lang do RFO ba lining walang kila poi sya kani chaka ban pelong ya ka jing tokin. Halor kani jing yop jong ni Hati. Bat mentang gidang ap saya ka hukum bakham halor lakin shutang ni kichutap yauni Hati. Ka jingdon jong ni violate bakhan bor hakani ke jaka ka bu jingma omtang ya kimrat Henry wat ki briuru ki baju penan kam ya kani ka Khlaw. Na kalyang ranger katanan wildlife la bu da ka jingkat pat cikitanan badi kmi bakin le ai yauni waya banlai na kanu kanu jingmen saw ya ki ba. लाइन के नीचे